قناة أبو عمران المباركي تقدم. Añárar hodún báiyain, añárar koumor manúic, añárar decór mazé, Romzanor macór mazé añárar ikká saáida gorí. Decór bútore hon hálotor mazé asé. Ó báiyain, añára eçé hon niyamotor mazé asé. Wallahi, ya ikhwani, keéngorí hoitám? Zeéñtte niki eçiyar manúic ziyarot goríyaré ziíne niki kemor mazé, refuzi, lajiin, muhayyamator mazé ziín niki añárar koum asé. Itaráre dekíle, itarár zindigigín foóila dekíyaré Allaye toufik dil zaiyaré saibálla, zaiyaré suke sailam. Hon dukkór mazé asé de itará, ó báiyain, ziíne niki górbari loiyaré asé. Górbari loiyaré maani nam to gór yíanor, homosé hom yíanor gór hoótto. 3 mitir odda 3 mitir ók, 2 mitir odda 3 mitir ók, yíanor gór buli hoór. Zetará niki góror mazé asé, ek góror mazé, iín diyé dé hoóñtte hoói faronné, ó báiyain. Iín faiyé dé hoóñtte hoói faronné. Kemor mazé muhayyamat iín hoóñtte boinné dé, ó báiyain, hoói faronné tuáñra. 1990 lil milad. 90 miladi mazé dile yára hoóñtte. Ho bosór óiye yala? Gela 2016 no báiyain. 26 sana óiye. Ó báiyain ól, añára ek góror mazé 25 bosór age dekílam de gór yíanor mazé aijjó tái farir né. Fuain suaindóre biyá diya forer, óinen. Hoto fuaindóre alok gorí diya forer. Ya ikhwani, gór yían. Ola yó héçe, banda yó héçe, rana bara yó héçe, gúmza yó héçe, fuar hamra yó héçe, bouwor hamra yó héçe, añár hamra yó héçe, fuain suain beggún héçe. Héndilla zagat Kuranoré keéngorí foradde, ó báiyain, tuáñra hoói faronné. Hodún cis bóriyar ainníl, no neelai age. Allaye toufik dilé neelaiyum. No neelai de kiyólla buliyaré? Bóriyar ainníyaré uggúa maincóre daháibolla age bicí azzú dekkí. Manúic íbaye saái baade oinno maincóre daháibo. Walakin nosíbe no dóre manúic íbare daháibolla. Allah tabaraka wa taala jannat nosíb gorók. Ikhwani, meçi, meçir mazé bóri, ziín niki berá ól asé, thuththi óite, añsila óite, bilai óite, kuñur óite, beggún gólogói. Zoddíre salot foribár agottú tarár héçe bútore fore. Héçe yó añárar fuainde, wallah, fonná fore. Eçé yar fuainde niki bana edún cóitani goittó fare de. E niyamot tái baade. Háiti yó fair, loiti yó fair, aramot fair, fon wasi no forir. Fórir, fórir tó báiyain ól fuainde uzu banar. Fóir saf no, faní akhbar. Óloidda faní inottú, háil faní inottú ítara furai loiyaré, luça loiyaré uzu yó banar. Hájote hoza goré, góror mazé estemal goré. Hammamat asé de hondilla, hodún góror mazé 2.5 mitir edde 3.5 mitir ibáre sair borat goijjé. Zer fua yó diyé, fuaré bou yó diyé, héçe baf ó asé, buijjá buri yó asé. Héçe hammam héçe goríbo. Hétolla hammam no goré. Hammamor hodún alok zaga asé. Híin hoótte boinnil de hone hoibó. Hammam inolla síra dóre de 20 zon, 30 zon endilla. Ó báiyain ól, dil no hanenné. Zoddile fanír goloc loiyaré bóti aita fore. Mok loiyaré, zok loiyaré, balthí loiyaré dóri tíyai táa foré, zóror faní foribálla, sáf faní háibálla. Kuwa kuríle hósara faní bair ói de tálla, halaccá faní bair ói de tálla. Zor dile balthí tákile balthí, toc tákile toc. Balthí toc loiyaré, mok loiyaré, ziín fa híin loiyaré, homosá goloc tákile goloc loi, sáf fanílla dóri tíyai táke. Zóror faní sáf nái. Lakin tarálla bóli sáf. Ikhwani, bout dhílla ahwal ól dahá zai. Walakin ekkán cis bicí boro cis. Endilla dukkór zindigi goródde héçe uggúa thiañ magede manúic aái no de. Honó uggúa manúic añár fisali no foré. Hé nizzoitta manúic. Ziyán diba tuñí yían loibo de, tuáñr fisali dóri añáre uggúa do, do no hoibo. Bainama hodún zagat manúic háñçi no fare thiañ magede. Ó báiyain ól, héndilla izzot wala manúic en dukkór mazé eçé aiyóre, Mokka Córifor mazé aiyóre magur aká boni zarigói añára. Wallahi, Mokka Córifor mazé asé de kaannama koum ín areggúa koum dilla ói giyói. Honó ehsas nái, honó macáir nái. Decór mazé asé de arek koum, añára arek koum endilla fán. Mela cóba goríle ze thiañgín hóros gorír, Idor mazé fuaindólla sair zura, fañs zura, 10 zura hoor ól kinir. Ya ikhwani, kessú thiañ foicá zomaiyóre añárar báiyaindólla sinta gorí na. Kessú thiañ foicá zomaiyóre taráre hoor kini di na, hána di na. Wallahi, ó báiyain ól, ekkán wakiya, ajib wakiya. Eggúa kemor bútore, ekkán góror bútore, zeddún hí gór nam yián. Uggúa fuaye, hoccá fuaye, en botborar, en galali gorér. Añára entú zaiyí de maincé, bái, ibáre nosiyot gorí, ó bái, héndilla gorí gail dile bála no. Híde hotágan fúniyaré sobor no goré. Koum to uggúa añárar moris háiya koum, dhoóñr ekkán diyé dóriyaré. Hén tubu to dudar dei de. Baáror maincé hoódde, ó bái, tui galali no goríyo. Ibá tuáñre hotá hoiyé de, ibá manúic, ibá Mokkattú aiccé de. Ó Allah, Mokka hoilé ítar dil yián hári fori giyé meçit. Añárar Allaye Mokkat raikké de no. Nuwazor októr mazé añára duan no bon gorí farir. Nuwazor októr mazé besa kina gorí farir. Nomazor októr mazé burair ikká sai farir. Sugín Allaye loi félaibo, Allah dhor no lage. Fozoror nuwazo kaim, añí burai firim sair. Ó Allah, tuáñr rahámot hondilla boro. Sukkín loi félai dibo Allaye fitto. Lekin no lo. Nuwazor októr mazé añí hanor mazé somma diyaré gana fúnir. Ó Allah, tuáñr rahámot hondilla boro. Allaye saidde nafán gorí diba de okto ibad. Walakin ó bái, eddin hésab óibo. Tóile Mokkar manúic buli hoiyér ar, e bái bái zedún haner bútottu tái, zedún maf sar. Ó bái, añáre ki maf gorí do na, tuñí Mokkattú aiccó de manúic. Tuáñr Allaye Baitullah deháiye de manúic. Añáttu azzu lagedde suke Baitullah saibálla. Azzu lagedde Mokkar manúic ín suke saibálla. Itará Baitullah deikké de manúic ín hoi itarare saibálla. Ya Allah. Azzu lagedde Mokkar manúic saibálla. Tóile ó bái, neelo na, baire ó na, tuáñre aññí yó sai, tuñí yó añáre só. Hoódde aññí neeli no fari. Allah. Neeli no faredde kiyólla? Hoódde añár báiye hoó suor loiyaré neillói. Te nuaiyé de tolla añáttu guccá uiththé de aññí galali gorí di. Dunú báiyottú ek zura hoór, zuwan fuain. Añára ekzonottú ho zura hoór. Bái zoldi nuaiyé de tolla íte edún botbarat. Ehóne 8 bosór ói giyói, 9 bosór ói giyói, 10 bosór ói giyói. Sotór goríbolla, izzot sotór goríbolla hoór nái. Ya ikhwani, añárar koum no ín, añárar báiyain no, añárar egena gucthí no. Itará eén dukkót asé de manúic ín. Ziyólot asé de uwá, Bangladecór ziyólor. Bana ín kemor gín hotá hoiyé de, Bangladecór kemor gín. E Bangladecór ziyólot asé de hísafe kemor gín jonnotot. En dukkór zindigi ín jonnot de? Naam, en dukkór zindigi ín jonnot de. Beetibor Bangladecór ziyólor mazé ziín asé, ziínore decór hókumote honó hotálla, honó hamolla, honó nezamolla, honó kanunolla taráre ziyólor mazé raikké. Tóile ó báiyain ól, ziyólot asé de tará hondilla dukkót óibo yala zodi ar en kemor hotá ziín fúinno ín jonnotot de hoilé. Ziyólor mazé asé de tará yó jonnotot, niyamotot, hon hísabe? Bormar bútore asé de hínor hísabe. Ya ikhwani. Endilla honó kanun asé né duniya yíanot? Ek zuzugottú neilé arek zuzugor mazé foóñson goi. Ek jahannamottú neilé aró arek jahannamot foóñson goi. Ek sintattú neilé aró arek sintar mazé foóñson goi. Ek musibotottú neilé ek musibotot foóñson goi. Ó báiyain ól, añára beggúne hoóidde, ó Arkanor musolman ól, tuáñra bair noóiyo. Tuáñra zobin háli gorí noiddo. Tuáñra zobin háli gorí dilé zimmat aibó, Allaye sual goríbo, dec mogor ói zaibo, kafer ói zaibo, no? En hoóir no? Hítara hon dukkót asé ze no báfiyaré hoóidde. Saáide aññí zaiyóre eddin tái fari né dec yíanot. E zulumor mazé eddin tái fari né saáide. Ó báiyain ól, aññí loi tuñí loi ere daiyér dec. Malec guccá noói, añára eçé foida óiye de fuain. Walakin añárar murobbi óle agi, agi de yíanor mazé ekkán bála yó, lekin ekkán sual goré de hotá yó. Bála de kiyólla? Aijja añára Mokka Córif dekí faijjí, Modina Córif dekí faijjí. Mokka Córifot, Modina Córifor mazé dofon ói faijjé añárar murobbi ól. Añára fuain suain de aijja Kuran hefzo gorí faijjí. Mokka Córifor mazé nobir hádis ín cíki faijjí. Walakin cíkiyaré nuwas no foridde óile faida ki? Cíkiyaré Allaré no manidde óile faida ki? Cíkiyaré decót asé de báiyaindor honó faida no goridde óile, honó hídmot no goridde óile ki goijjé de aññí? Bana aññí añár taarif aññí gorón né? Bana aññí dhoóñr manúic óiyi, bana añár endilla endilla óiye, bana aññí edún laf hamaiyí, hín hísab goittám né ki? Tosbí sára boiccí banaiyé. Ya ikhwani, decór mazé ó báiyain ól hon sintat asé? Ikhwani, añára eçé Mokka Córifor mazé zindigi gorír añára, hodún fuainde cababe, hodún hamot forók gorér en hoiyaré, decóitta fuaindór uore guccá ói zagói. Óine ó báiyain ól? Aññí eçé foida óiyi aijja añár boc 25 bosór, 30 bosór. Tóken aññí aijjó ajnobi. En hon ó báiyain ól? Maáni en dec añár no. Gór ó añár no. Zaga yó añár no. Óine ó báiyain ól? Añáre eçé táibolla zaga diyé dé. Cúkuriya naki cúkuriya no? Toi forókka gorór en hoilé añáttu guccá lagedde óile, yá nizor decór mazé zodi refuzi táa foredde óile guccá laibo náki no laibo? Nizor decór mazé, nizor wotónor mazé foriya boni táa foredde óile, nizor decór mazé thambu bani, thambu mariyaré táa foredde óile, nizor gór zoli giyói de óile, nizor guñça fara zoli giyói de óile, nizor baforé kessú hídmot gorí no faridde óile, nizor maa muúntu dorforai mori zargói de óile, nizor baforé elaj gorí no faridde dorforai mori zargói de óile, fuain suain de ba ba ho hoiyaré, hána hána hoiyaré di no faridde óile, tóile dec yíanor mazé tákiyum né? Zedún báiyain niki eén hoór, Arkanottú neelór de ítara bicí zulúm gorór, kiyólla neelór? Tuñí eddin tái faro né sá. Ikhwani, hítarar uore bicí boro musibot ehón. Sibi dóron aró, tarár ki Mogor issú óito, náki hókumotor ki issú óito, náki sodori goródde tarár ki issú óito, náki tabbe goródde tarár ki issú óito, náki tuáñra hodún entú salak ókkol de ín issú óito. Ya ikhwani, ekkán ciz bicí muhím. Bicí muhím honnán. Onora eén no buijjó de ki Bormar hókumote kessú hoói no fare, eén no buijjó. Kessú añárar eçiyar hotár zoriya héçe aró saf bicí fore. Kessú añára deháiyum, mariyum, loriyum, háiyum, háiyum. Lec, cíyantu táiyore añçiyore lamibólla bol nái. E faribo uçíbar cómot thík moto zirós. Tui hoóñtte zaiyóre Arkan azad gorór de añáre ki hoóse? Far entú uçíbar cómot dui din moto zirós tui. Entú añçiyore féron za foribó hoilé, tuwaf íba no gorí men hoilí, nuwasir no foijjí men hoibí. Tui zaiyóre hoóñtte dec azad gorór de, Arkan azad gorór de. Kiyólla hán nazún ol fatáre hodún hotá hoiyaré, eçé asté manúic ínor uore aró musibot beci. Ya ikhwan, awwalan, ze báiyain niki ehón beci dukkór mazé asé. Ikhwani, añárar báiyain Romzan kinare aiyé, fottí ekzonottú ek ana wala asé. Honó kessú de feçáibar cómot mazé háli beci báfiyaré de feçáiyo. Sur beci neille. Honó manúic biccác nái, illa tojriba baade. Tojriba gorí baade maincór uore biccác. Honó sufi sáf nái, honó izzot wala manúic nái, honó amanot wala manúic nái, illa baada tajriba, tajriba gorí baade. Ikhwani, tojriba sára honókiyóre am fam biccác no goijjó. Ar hálot endilla ói giyé de, al-faqr ash-shadid, ya ikhwani. Endilla gorifor hálotor mazé honóki nasára boni no zagói, alhamdulillah, honóki Mok boni no zagói. Óne bái, óne. Bormar mazé aijja 3 bosór fán Arkanor mazé endilla haçahaçi. Honóki Mok giyói ni? Honóki din bodoli félaiye ni? Ya ikhwani, yián loi fohór gorá no foré añárattú. Ikhwani, añára 3 bosór age, aijja añárar koumor uore ze musibot ín guzorer, 3 bosór óiye no, ahéri thaim ibá. Añí ibá buzí de Mok haçahaçi tuáñra hótara ibá. Onoráre ibá agor ibá hondilla hoói no fari, lakin ibá buzí de ibá tuáñra hótara. Lekin foóila cúrur mazé Mok haça 3 bosór ar foóila cúrur mazé kiliyar cúru óiye. Dai waz hoité manúic zadde, inor baijjai de no. Añárar koum héndilla dawotore muhábbot goré de. La fonná foribálla ijazot asé, wala nizor gór gánor malik óibolla ijazot asé Bormar mazé, wala nizor goru gínor malik óibolla ijazot asé, wala kétir uore malik óibolla ijazot asé. Thiañ yó thaime thaime bodoli zargói, kiyólla honóki thiañr uore malik ói no fare. Héndilla dukkór mazé yó dawotoré eri no de, dinoré eri no de. Hé maincór uore zodi añára entú táiyore hókumot gorí de óile, kessúre munafek bana félai de óile, kessúre kafer bana félai de óile, kessúre fasek bana félai de óile, kessúre bedini bana félai de óile, kessúre bedati bana félai de óile, kessúre jahannami bana félai de óile, añí jonnotor garanti hontú loilam? Ya ikhwani, hálot beci hóraf. Ikhwani, hálot beci hóraf. Hodúnor baf mori zargói, hodúnor maa mori zargói, hodúnor fuain mori zargói, hodún kuar mazé bic dháli de félar, hodún fara ól guñça furai de félar. Arkanor mazé, ó báiyain ól, tuñí eén buijjó niki, ziíne niki but loiyaré uçíyaré dárgoi, hókumote hoói no fare, ítara ende dárgoi de héndilla buijjó niki? Iín óilde hókumotor lain, hókumotor falosi, kiyólla zaga háli ói zaibo illa. Toi ítara neele diyan ek golot, neeto di diyan añára 10 golot. Añára zodi ar hé báiyaindóre cánti di faittám, ítara no neilto. Añára zodi hé báiyaindóre aman di faittám, tará héntu no neilto. Añára zodi ar ítarare kessú foóñsai di faritam, hítarattú aijja bair no óito. Ikhwani, mesal, añí duniyar mazé eçé ekkán mesal di. Dóro mesal, añí ekkán eçé zaga dóijji. Añí ekkán gór kinni ekzonottú. Meçi kinni, zobin kinni, uottú igawala. Dhebal di, gíra di, bolo diye báñgi félai mane. Hámaha báñgi. Toi no báñgibolla ki gorá foribó? Gór baní, gurfa uggúa duwa baní, añí no tákileyó honó manúic gola diya foribó. Óine? Manúic dara gola dilam de kiyólla? Añár ettirín gór iyanóre sóñi goríbolla no. E Arkan, ettór Arkanóre sóñi goríbolla añí sinta íba no gorí. Óine bái, óine? Kiyas gorí sói bolo diye báñgi félar de, ella añár duwa, fucá añár de, tiañ fucá añár de, añí buzír. Tóile añí foólo zargói, ettór Arkan yián eri diyar de aitám. Eén háli ói zai de óine, neele diyan sóiyi de no, neele diyan ek golot. Walakin neeli fare diyan 10 golot. Ikhwani, ó báiyain ól, ó murubbi ól. Borma loiyaré, Rengun loiyaré, Borma loiyaré, Indonesia loiyaré, Thailand loiyaré. Bicí duror dec niki óba eno? Bicí duror dec no. 2 mac lage niki? Ya ikhwani, aslan but ín kiyór but hoi faroné? Ín aslan Masade but. Ikhwani, hoto sodor ól bair ói giyé, hoto izzotor sodor bair ói giyé, hoto maincór sodor bair ói giyé, hoto sur ól bair ói giyé. Ikhwani, kessúye ek zagattú ek zagalla bou aner. Ó bafe zer fuare butot tuli de félar. Ya ikhwani, hon musibot loi zargói. Keéngoríyaré izzote maner, gairote maner, sair fañs zone uggúa maincór uore hamla gorí dilla. Keéngoríyaré izzote maner, imane maner, gairote maner, baijjaiyaré mari félaibálla. Ó bazi, tuáñre telifón no diyé, hoóde tuáñr egenaré mar. Wakiya kissá hoitó onoráre. Tuáñr egena Mokkat asé, taré mar, thiañ edún dito hoó. Báiyoré maijjé hoóde, bái, aññí dóra háiyi. Aññí neelidde Malaysia zaibálla, Thailand zaibálla, aññí ehón dhahañtir átor mazé dóra hái giyí. Hotá eéntu hoónne, atikka keskesai uiththé. Wallahi, ó bái, eéne aññí tuáñráre zendilla hoóir. Keskesor. Ó, ó, guzorer, ó bái, keén óiye de, keén óiye de? Jawaz wal fori giyói, uite, ó bái, keén óiye de, keén óiye de? Hoddúr baade loiyaré hoódde, añáre han haçi félaiye de. Ziyata báiyolla hotá hoódde, ére han haçi di félaiye de. Lowé sóo giyói. Ó bái, thiañ de félaile de félai, na, na, añáre eén gorí félar. Iín añárar koum de. Iín oinno decótte dhahañti gorédde noó. Ikhwani, age to hoitám de, fúintam de, butor mazé edún manúic uiththé, 200, 300 uiththé, foóñsite foóñsite 20 zon ói giyé, 15 zon ói giyé, 10 zon ói giyé. Arún hoçé giyé? Endilla bicí hoitám. Tóile ehón arún hoçé giyé faa za. Thailandor mazé aijja ek mottó, dui mottó, tin mottó, sair mottó, fañs mottó. Jamaat jamaat dofon wala manúic ól. Óine ó bái, óine. Mora manúic, híinoré mora faiyé de meçi zafaiya, meçi atai saádde, zinda manúic ól mori giyói de, e foran basai loi, iman basai loi, decóttu hári zargói de. Ikhwani, neeli zargói de manúic ín hoçé mori giyói de kone. Ya ikhwani, ar ziín niki baári zargói, tuáñre hone hoiyé baári golla, tuáñre hone diyé biccác yián. Hoto boóñr ól neeli giyói, hoto dúha ól neeli giyói, hoto códor ól neeli giyói. Aññí foóñsai diyum tuáñre Malaysia, aññí foóñsai diyum Thailandor mazé. Edún thiañ diya foribó, ite ikká beser, ite ukká beser, ite ikká beser. Mojmua, guruf kamil boni giyói, beggún dhahañti. Aññí tuáñttú sura liyum, tuñí añáttu sura liba. Beci aññí. Meçi atai hodún manúic mora. Híinolla zonaza forai dofon gora forer. Aró hodún failam endilla, aró hodún failam endilla. Ya ikhwani, ó báiyain ól, ó murobbi ól. Ek decót, dui decót, tin decót. Fanir zaásor mazé, buthor mazé, aijja 2 mac. Tóile tará ruza keéngorí rakíbo? Tará ruzar hálot keén óibo? Fuáñitta ki háibo? Issarit ki háibo? Añára fuáñitta hondilla moza háir, issarir mazé hondilla moza háir, hoto kisímma hána ól añára háir. Añárar e bái ende, ó bái ende, issarir mazé ki háibo? Hodún dece hobul gorér ar hodún dece hobul nogorér. Tuñí iín báiffa né, ó bái ende ól? Tuñí eén honódin báfila né? Itará añárar e bái endóre ki hábaiyum de? بل ومن العجائب. Honó ki kessú diyé de óile, héntu añár bák aññí loi félai, ar ún foóñsai diyé. Ya ikhwani, Indonesiat foóñsai goi, Thailandot foóñsai goi, Malaysiat foóñsai goi. Añárar beggún Arkani báiyain ól, añára beggún Rohingya báiyain ól, añára beggún ek koum. Añárar eçe honó fukkullaiyó nái, fosíngkullaiyó nái, uttoro nái, dóino nái. Beggún ek koum, ek zaban, ek hotá. Ikhwani, zaásor Rosí há foredde óile búke. Búke tái no fariyóre rosí há foredde óile añár feçor mazé hána keéngorí aiyér? Hozorot Umar rodiyallahu anhu arda, zeédde niki Modina Córifor mazé kahat óiye, zeédde niki Modina Córifor mazé musibot óiye, zor nazil noór, házu no, bair noór, rizik nái, gulagala nái, faní nái, uñth nái, gusto nái, kessú nái. Hozorot Umore nizor nofsór uore beggún ciz háram gorí félaiyé, illa tel, faní de tel. Muk tuk cokól tokól ar dhilla ói giyói. E faní hái, tel hái. Bicí búk lagilé házu háito. Feç matile feçoré eddin hoódde hondilla, "Qarqiri aw la tuqarqiri." Ó feç, mat goi aw no mat goi. Toré añí faní de tel baade ar kessú di no farim, zetodin niki musolmanor musibot hól no. Hozorot Usman rodiyallahu anhu tañr hañsé hodún mal aiccé. Tóile códor ól beggúne dorza loi tiyari. Allah, zobana íba motto aibó niya. Ar uggúa Usman faiyum né zobana Allah. Beggún dorza loi tiyari. Usman binna góttu neille saáde códor ól beggún. Usmanoré hoódde, "Ya Usman, tuñí ze dor di kinnó, hé dorottú nana añára dhebol diyum. Añáráre malgín de félo." Kiyólla? Monga gorí besibálla maincóttu háito nái. Añára monga besile hámaha kini. Códorottú códori bafa. Usmane hoódde, "Bana añáre ek dhebol diba de, aññí yáttu nora bec faiyum." Itará hoódde, "Eçé ratiya hone aigiyé goi de no niya. Añára gór dóri dekkí, eçé hone salaki gorí age aigiyé diya." Hoódde, "Añára dui dhebol diyum." Hoódde, "Aññí aró bec faiyí." Tin dhebol diyum, "Aññí aró bec faiyí." Sair dhebol diyum, "Aññí aró bec faiyí." Fañs dhebol diyum, "Aññí aró bec faiyí." Usmanoré hoódde, "Wallahi, Modinar códor ól añára bade ar honó ki nái. E fañs dhebol dibo de íba yó honnúa? Ya Usman, tuñí bicí golot goró, añára no besó de yián." Usmane hoódde, "No, aññí ekzon faiyí de 10 dhebol dibo hoiyí aññí. Tuáñra di faribá né ar 10 dhebol?" Itará hoódde, "Añára 10 dhebol di kinilé añára besiyum hodún di, ar dibo hoiyé de íba honnúa?" Hoódde Allaye hoódde, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Ekkán nekir mazé aññí doccán diyum. Allah. Añáre Allaye 10 dhebol dibo hoiyé. Aññí tuáñráre kiyólla besiyum fañs dhebol diya. E mal beggún musolmanolla kurbani di félaiyé. Dekkó no óibo eén hondilla Usman. E zobanar mazé héndilla Usman no faiyum. Ya ikhwani, Allaré saide hom asé hom. Ar zone dedde héntu bakkuwa loi no félai na. Ar zonor hañsé zai, hodún Kuranor ayat fori de, kessú thiañ dibálla. Ar kom háito no fare. Dile, héntu bak añári bái haçi loi félai, aró nái foóñsai di. Zaré foóñsai di, híte héntu hodún haçi loi félai, aró ar zonore foóñsai di. Híte héntu haçi loi félai, ar hodúnore foóñsai di. E zaite zaite hottír no giyói, ettír no giyói. Héçe hodún estekbal goijjé de, ítara hoódde aiyédde dufar mazé aiyér, utaráre zim gorif ólor zim añára hái félai. Gorif óde gorif táigiyói, façaiya óde façaiya táigiyói. Ze farite hár, ze no farite more. Ya ikhwani, hétolla Ramadanul baisin, gorif manúic ól, mehrum manúic ól, sintawala manúic ól, ferecaniwala manúic ól, ítarar zindigi hondilla, ítarar halot hondilla. Zore ítarar honó hóbor no de, aññí ettún así men no hoó. Ala du zor at, zor dile ó bái ainol, farar manúic ól beggún nili ar mosjidot golói. Mosjidor bana sottán sóiyi. Yíano 70 zura asé. Thoinor 70 zura, homosé hom mazot faní no fore. Hátta kuñror dagol óigoi, kiyólla bera nai de hétolla, bera asé de hín hondilla, tanile kúli zagói de héndilla. Góre góre faní fore de hétolla, morotfuain, maiyafuain beggún nilare eçé aái zagói. Ya ikhwani, kissá ín aññí onoráre hoitó tuáñra bana háliga fúni fellám. Tóile ó bái ainol, e bosór Romzanoré hondilla banai. borat gorí. Foóila toksim, añár nofsóre añí keéngorí basaiyum. Allaye hoódde añáráre, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Age nizor nofsóre basai lo jahannamottú, baade fuain sóindore jahannamottú basai lo. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala razi, razi óde ham goríbolla Allah añáráre toufik douk. Allah añárar uore razi ók. Romzanor mazé Allah tabaraka wa taala jahannamottú azad ói faribólla toufik douk. Hodún bái ainde Romzanor mazé ratiya óile háde filim sa, cuñça há, hodo dhilla hamol goré, kiyólla? Hóde axi Romzanor mazé dinor mazé ruza raikké de no ni. في الليل ما في مشكلة، آخذ راحتي. Ó, tui no buzós de no bái. Romzanot, ولله في كل ليلة عتقاء من النار. Allaye fottí raitor mazé manúic jahannamottú azad goré. Tóile Romzanor raitor mazé ze fozilot asé, dinor mazé nái. Óine óibo ene. Dinor mazé ruza raikkós, ratiya naformani goijjós. Hozorot Ibrahim aláihis salamor nosiyot, bafore goijjé de nosiyot, aziya añára ummoti Muhammadi beggúnolla bóli nosiyot. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. Ó bazi, cóitanore ebadot no goijjó, cóitanore no mainno. Cóitane añár rahámot wala Allar naformani goijjé de hétolla. Tóile añára beggúnolla nosiyot ni, beggúnolla nosiyot.